Hola, muy buenas tardes. Hoy les vengo a hablar sobre los focos de auscultación cardíaca. Primero, vamos a tener la cara anterior de la caja torácica para después tener el cuerpo en general donde apuntaremos los puntos donde se pueda hacer la auscultación cardíaca. Y para ello, aquí tenemos un dibujo de la anatomía del corazón, para explicarles cómo es el funcionamiento y el bombeo de la sangre por las cuales vamos a tener el foco de auscultación cardíaca. Como ya sabemos que el corazón se encuentra al nivel del tórax, en los cuales podemos encontrar los siguientes detalles. Dentro del corazón tenemos dos cavidades, de los cuales tenemos dos cavidades superiores conocidas como aurículas y dos cavidades inferiores conocidas como ventrículas. De este modo sabemos que la aurícula derecha se comunica con el ventrículo derecho a través de la válvula tricúpide. Del mismo modo sabemos que la aurícula izquierda se comunica con el ventrículo izquierdo a través de la válvula mitral. El ventrículo derecho expulsa la sangre a través de la arteria pulmonar y el ventrículo izquierdo hace lo mismo expulsando su sangre por la arteria aorta. Ahora bien, vamos a diferenciar con el tórax, con la caja torácica, para ver los sistemas anatómicos en donde podemos encontrar los focos de auscultación cardíaca. Ahora bien, tenemos la parte ósea del tórax en la cual evidenciamos el esternón, de los cuales se figura que hay dos clavículas, las cuales hacen el término de la caja torácica. En unos instantes vamos a identificar cuáles son los puntos de auscultación de la figura cardíaca. Ahora vamos a ver dónde se encuentran los focos de auscultación. Este será nuestro primer foco de auscultación. Este primer foco se llama foco aórtico. Este foco se va a encontrar en el segundo espacio intercostal, en el borde derecho del esternón. Este sería el segundo foco de auscultación. Le pondremos una P porque este es el foco pulmonar. Este se va a encontrar en el segundo espacio intercostal, borde izquierdo del esternón. Una vez identificados los puntos de auscultación aorta y pulmonar en la base torácica, vamos a ver cómo se vería en un cuerpo real. Por ejemplo, en este cuerpo estaría asociado, esta es la parte del esternón, estaría asociado en esta parte la aorta y en esta parte la pulmonar. El siguiente foco se encuentra en esta zona y se conoce como foco tricuspidio, el cual le vamos a colocar una T para identificarlo mejor. Este se encuentra en el borde izquierdo de la base del apéndice cifoide. El siguiente foco se llama foco mitral. Este se encuentra en el cuarto o el quinto espacio intercostal y este se encuentra en la línea medial del lateral izquierdo, en el cual vamos a colocar un circulito y vamos a escribirle una M para que sea el foco de línea mitral. Y de referencia se encuentra cerca del ápex del corazón. Del mismo modo, en esta zona se encuentra el foco auscultatorio accesorio, que se encuentra en el tercer espacio intercostal en el borde izquierdo del esternón. Muy bien, ahora, ¿para qué nos sirve identificar los focos de auscultación cardíaca? Muy bien, identificar los focos de auscultación cardíaca nos va a servir para escuchar los ruidos del corazón. Eso quiere decir que yo puedo coger mi estetoscopio e identificar cada uno de estos focos con respecto al sonido. En pocas palabras, los focos de auscultación cardíaca se trata de un sonido diastólico que se produce durante la última fase del llenado de la diástole, en el momento en el que la artícula se contrae. Cuando la aurícula no se contrae, normalmente como en la fibrilación auricular, este sonido está ausente. Muy bien, como ya se había identificado y se había explicado antes, se toma como referencia el esternón junto con la clavícula
que está en la parte superior, y se identifica dónde está el foco de auscultación aorta, que se encuentra aquí. La pulmonar se encuentra en esta zona. Y continuamos con la tricúspide. Luego nos vamos a la mitral. Y por último se encuentra el foco de auscultación accesoria, que está entre el pulmonar y el tricoide. Le ponemos un puntito para identificar. Ahora bien, vamos a identificar los puntos de auscultación pulmonar, identificando los ruidos patológicos que hace el pulmón al inhalar y exhalar el aire. Para proceder con la correcta auscultación pulmonar, tenemos que tener en cuenta que el paciente esté correctamente sentado, con el tórax desnudo y que pueda respirar con normalidad, luego profundamente por la boca y sin emitir ruidos. La auscultación tiene que ser ordenada y completa y simétrica. Lo que escuchamos cuando hacemos una auscultación respiratoria es mayormente el flujo del aire que entra y sale a través de los pulmones. Para realizar una correcta auscultación tienes que tener en cuenta muy claro, tienes que hacer presente la simetría, el cual vas a tomar como punta en línea en medio la columna vertebral para que puedas calcular la mitad entre el pulmón izquierdo y el pulmón derecho. Ahora vamos a ver uno de los primeros focos de auscultación pulmonar, que es en primer lugar, el murmullo vesicular, que pues son encontrados en esta zona. Bueno, ahora bien, vamos a ver sobre el punto de auscultación rhoncus. Una de las características de esta auscultación ronquidos es porque tiene como un tipo musical, porque consigue en un mundo de melodías en la que sigue una sola secuencia que es como un par de ronquidos. Bueno, ahora vamos a ver el otro punto, que es sibilancias. ¿Ya? Características tienen las sibilancias: es muy continuo, es musical como el roncus, pero a diferencia del roncus, este tiene el timbre más agudo y se va a escuchar como un pitido. Otra diferencia que tiene es que predominan en expiración nada más. Ahora vamos a localizar el punto de auscultación del crepitante de burbujas finas. Una de las características de lo que es de la auscultación de burbuja fina es que es como un conjunto de sonidos explosivos, como pequeñas burbujas que están explosionando. Lo más característico en ese tipo de auscultación por ese tipo de sonido es porque el pulmón está demasiado pegado, y es porque tenga una patología descriptiva o esté considerando o estaría en fases iniciales de un edema agudo pulmonar. Y por último, así se escuchan los sonidos decriptantes de burbuja gruesa.
los decriptantes de burbuja gruesas, que también se pueden llamar sonidos discontinuos. Una de las características en las que puedas identificar muy rápido este tipo de sonidos es como si soplaras con una pajilla en un vaso y el mismo sonido que requiere suena en el pulmón cuando tienes ese tipo de patologías. Y estos sonidos más se asocian para problemas con neumonía o si el paciente tiene un edema agudo del pulmón. Muy bien, y ahora para terminar, este tipo de auscultación respiratoria, pues se brinda más que nada esta auscultación, permite evaluar los ruidos generados por las vías aéreas a través del